Сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене тивӗҫлӗ пулӑшу. Ҫитес ҫултан ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫленисене ватлӑх укҫи ӳстерсе параҫҫӗ. Куҫ курмасть пулсан та паянхи кун таппипе пурӑнма вӗрентеҫҫӗ суккӑр ҫынсене. Аслӑ Устюгран Шупашкара ҫӗршыв тӑрӑх ҫул ҫӳреме тухнӑ Хӗл Мучи чӑвашсен тӗп хулинче чарӑннӑ. Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫул ытла вӑй хунӑ, анчах ялтан тухса кайман-ха. Вӑхӑт ҫитнипе е сусӑр пулнипе тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Анчах ниҫта та ӗҫлемен ҫынсен ватлӑх укҫи 25% ӳсӗ. Ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура каларӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 2019-мӗш ҫулта 16 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пинӗ халӗ ниҫта та ӗҫлемест. Хушӑм пенсин ҫирӗплетнӗ виҫин 25 проценчӗ чухлӗ. Вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. 1992-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен колхозсемпе совхозсенче тӑрӑшнисен стажне палӑртнӑ чух вӗсем кам пулса ӗҫленине пӑхмӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетме ыйтсан хут таврашне те ҫырмалла мар. Ятарлӑ тытӑмсем ҫакна хӑйсемех тишкерӗҫ, ватӑсен пенсине ҫӗнӗрен шутлӗҫ. Енчен те кам та пулин тӗрлӗ сӑлтава пула сиксе юлсан ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетекен документсене хӑйсем кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултараҫҫӗ. Хушма пенсие ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнсах тӳлӗҫ. Ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшать. Ҫӗршыври кӑтартуллӑ ӗҫлекен 40 регион укҫан пулӑшу илесси паллӑ. Хушма тупӑша республика ертӳлӗхӗн ӗҫ пахалӑхне кура параҫҫӗ. Чӑваш Республикине пӗтӗмпе 193 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫать. Республика Пуҫлӑхӗ федераци хыснинчен килекен пулӑшупа тӗллевлӗн тата тухӑҫлӑн усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Павел Эритков. Мускавра Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн 18-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Унта ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсем пирки, партин уставне ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси ҫинчен тата кадр ыйтӑвӗсем тавра калаҫрӗҫ. Икӗ куна пынӑ пухӑва Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин палӑртнӑ ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра хӑйӗн аталанӑвӗнче те черетлӗ утӑм тумалла. Ҫавӑнпа та партие ҫӗнетни ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Ҫак юхӑмра тӑракансен политикӑра малта пынине асра тытса халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларассипе те ытларах тимлемелле. Ҫакна палӑртрӗ партин ертӳҫи Дмитрий Медведев ҫулталӑка пӗтӗмлетсе. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин партин ҫӗнелмелли юхӑмне ырларӗ. Ҫӗнӗ сӑн, ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ вӑй. Ҫакӑ партие татах та вӑйлатмалла. Президент вырӑнти влаҫ ертӳҫисене халӑха ҫывӑхрах пулмаллине, ыйтупа килнӗ ҫынсемпе хӑйсене мӑнкӑмӑллӑ тытассине тӗп тума сӗнчӗ. Ҫӗршыва аталантарас пирки шухӑшламасан влаҫа ларас тесе талпӑнма та кирлӗ мар. Ҫемҫе пукан ҫинче киленсе кӑна ларас текенсене ертӳлӗх таврашне яма юраманнине хытарсах каларӗ вӑл. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пирки шухӑшламалла, кар тӑрса вӑй хумалла. Малта пынӑ чухне яваплӑх пирки манмалла мар. Ҫӗршыва аталантарассипе тимлемелле. Партире тӑракансен малашне ҫак тӗллевпе ӗҫлемелле. Паянхи темӑсене ӗнерхи площадкӑсенче пулнисене халӑх ҫӗршыв мала мӗнле вӑйлӑрах аталанса пуласси ҫинчен, мӗншӗн тесен, если кун пек пӑхсассӑн, мӗнле пирӗн Раҫҫей государстви, Чӑваш Республики мала аталанасси ҫинчен. И самое важное, наверное, кунта каламалла, что ҫын ҫинчен, ҫыншӑн малалла утса пырасси ҫинчен. Ҫавӑнпа та национальный проектсем пирки уже калани пирӗн Раҫҫей Президенчӗ, вӗсене пирӗн малалла аталантарса пырасси. Икӗ куна тӑсӑлнӑ пухура тӗрлӗ енпе лапамсем ӗҫлерӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут пухура ял аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ программӑсем, вӗсем пурте пурнӑҫланаҫҫӗ пирӗн. Вот иртнӗ ҫулхи съездра пулнӑ программӑсем те пурте пирӗн Чӑваш Республикинче вӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ программӑсене халӑхсем те питӗ йышӑнса уже ҫакна ырлаҫҫӗ. Вот халь ӗнтӗ пирӗн ҫак мусорсем пирки ӗнтӗ вот чӑнах та вӑл пуҫланчӗ ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пӗрремӗш октябрьтен вара. Вот паян та питӗ ун пирки нумай калаҫрӗҫ. Ну ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш январьтен пуҫласа вӑл ӗнтӗ вӑя кӗрет. Спорт ыйтӑвӗсем тавра та калаҫрӗҫ кунта. Патшалӑх Думин депутачӗ Александр Карелин Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарассипе лайӑх ӗҫленӗшӗн республика Пуҫлӑхне тав турӗ. Михаил Игнатьев журналистсен ыйтӑвӗсене хуравласа вырӑнта ку юхӑмӑн Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле программи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртрӗ. Партире тӑракансене пӗтӗҫтерсе малалла та халӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Ен ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Родион Архипов, Борис Андреев. Муркаш районӗнчи Йӳҫкассинче пурӑнакан Тимофеевсем Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Тӑватӑ ачаллӑ ҫемье ҫак саманта чылай ҫул кӗтнӗ. Вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама кам пулӑшнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Вӑл тин ҫеҫ Муркаш тӑрӑхӗнчен таврӑнчӗ. Акӑ вӑл, хӗрлӗ хӑюпа ҫыхса капӑрлатнӑ ҫӑра уҫҫи. Икӗ ҫул каялла вара мӑшӑрсӑр тӑрса юлнӑ ҫемье пуҫӗ Александр Тимофеев ҫакнашкал хӑтлӑ хваттерлӗ пуласса шанман та. Кил ӑшшин управҫи ачисене пӑрахса янтӑ пурнӑҫ шырама тухса кайнӑ хыҫҫӑн Александр Алексеевичшӑн пурнӑҫ чарӑнса ларнӑ пекех туйӑннӑ. Йывӑр лава пӗччен туртма тивнӗ унӑн. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута кайнӑ 30 тӑваткал метр йышӑнакан йывӑҫ ҫуртра кун кунлакан ҫемьене вырӑнти ертӳҫӗсем пӑрахман. Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Кузьмин чылай ыйтӑва хӑй ҫине илнӗ. Паянхи куна пӗччен тӑватӑ ача ҫитӗнтерме, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вот ҫемье ҫавнашкал йывӑртарах ситуацине кӗрсе ӳкнӗ хыҫҫӑн районпа эпир калаҫрӑмӑр, кайран республикӑри значит, по правам ҫынсен прависене хӳтӗлекен значит, ертӳҫи Надежда Викторовна килсе пӑхрӗ ҫак ҫемье ӗнтӗ. Вот вара ҫакӑн хыҫҫӑн пирӗн пуҫланчӗ ҫак ҫемьепе тачӑрах ӗҫлесе пырасси. Вӑл пуҫланчӗ кӑҫалхи ҫул августӑн вӗҫӗсенче, август варринче. Эпир вӗсем пурӑннӑ кил-ҫуртне кӗрсе пӑхрӑмӑр. Пӗччен суран типсех пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тесе ахальтен каламан ваттисем. Хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнӗ пуҫлӑхсен. Ҫӗнӗ квартира илсе пама вӑлах ӗнтӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Ну, калаҫса пӗлнӗ хыҫҫӑн пирӗн, значит, ҫакӑ палӑрчӗ, ҫак ҫемье материнский капитал тепӗринте ӑна усӑ курман. Вара ҫакӑнтан пуҫланса карӗ ҫӗнӗрен ҫак ҫурт-йӗрте вӗсене, значит, тупса парасси пирки ӗнтӗ. Амӑш капиталне вара ашшӗ ҫине куҫарнӑ. Ашшӗ ҫине куҫармалла турӑмӑр ӗнтӗ и, значит, тата Надежда Викторовнӑпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ытти тӗрлӗрен, значит, организацисенче тӗрлӗрен спонсорсем пирки шутлама пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫурт тума йывӑррине шута илсе Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ҫӗрте хваттер шыранӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, шкул ҫумӗнчех пӗр ҫемье 740 пин тенкӗпе виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер сутакан ҫынна тупнӑ. Ӑна туянма вара амӑш капиталне ашшӗ ҫине куҫарни тата Раҫҫей ача-пӑча фончӗн регион уйрӑмӗ йӗркелекен марафонта пуҫтарӑннӑ укҫан пӗр пайне уйӑрни пулӑшнӑ. Право ыйтӑвӗсене вара республикӑри ҫын прависене хӳтӗлеме шаннӑ ҫын Надежда Прокопьева татса панӑ. Ҫын пӳрчӗкки халь паян ключисене илтӗм те ӗнтӗ лайӑх пулсан ҫӗн ҫул валли тумалла. Мана кунта лайӑх пулать школа патӗнче. Ҫӑра уҫҫи чи хаклӑ тупра вырӑннех ачасемшӗн. Хваттерте кашнин хӑйӗн пӳлӗмӗ пур халӗ. Унта юсав ирттернӗ ӗнтӗ. Сантехникӑпа газ плитине те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ та таса, ӑшӑ. Унта пурӑнма куҫиччен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ку пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ вӗсем. Хваттер пурри пысӑк савӑнӑҫ. Ытти вара пурӑна киле пулатех. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Раҫҫейӗн Конституци кунӗнче раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра халӑхпа тӗл пулмалли кун ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри пуҫлӑхсем ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене администраци ҫуртне пырса уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Кун пирки Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унта транспортпа тата ача сачӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хули Раҫҫей шайӗнче палӑрма пултарчӗ. Чи лайӑх муниципаллӑ практика конкурсра 59 регионтан 172 тӑрӑх хутшӑннӑ. Чӑваш Ен тӗп хули унта иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Мускав ҫыран хӗррине тирпей-илем кӗртесси проекта пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен диплома Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев хула администраци ертӳҫине Алексей Ладыкова тыттарчӗ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн пухӑннисем кулленхи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паян пурне те халӑха турттаракан транспорт мӗнле ӗҫлени калаҫтарать. Мускав, Ленин, Калинин районӗсен ертӳҫисем ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе пынине, ҫӑхавсем чакнине пӗлтерчӗҫ. Бус-ЧЭП сервис ӗҫне йӗркене кӗртсе пыраҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспорта ГЛОНАСС системине ҫыхӑнтарасси хальлӗхе 89% пурнӑҫланнӑ. Юнкун тӗлне пур маршрутра та ку ӗҫе 100% таранах вӗҫлемелле. Ӑслӑ транспортпа аслӑ ӑрусем пурте усӑ курмаҫҫӗ. Вӗсем ку хыпара чарӑнури табло тӑрӑх пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен тӗп хулара тата вунӑ вырӑнта ҫакнашкал. Хыпар хӑми вырнаҫтарӗҫ. Иртнӗ эрнере хула ертӳлӗхӗ транспортпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн пур районта та пуҫаруллӑ ҫынсен ушкӑнне йӗркелемеллине палӑртнӑччӗ. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явма кӑмӑл тӑвакансене раштавӑн 13-мӗшӗнче каҫхи 5 сехетре районсен администраци ҫуртне пыма чӗнеҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта тӗп хулара 20 ача сачӗ лартнӑ. Киввисене ҫӗнетессипе тата хушма ушкӑнсем уҫассипе те тимленӗ. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулне тата 10 ача сачӗ уҫӑлнипе кӗтсе илӗ. Паян пур ҫӗрте те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хулара тӳрех 3 ҫурт ачасене йышӑнмалла. Сад микрорайонти шӑпӑрлансем икӗ садике ҫӳреме пуҫлӗҫ. Университет, Кӑкшӑм, Соляной, Хӗвеллӗ микрорайонсенче тата Сосновка поселокӗнче пурӑнакансен ыйтӑвне уҫӑмлатса пӗрер ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Раҫҫей, республика хула хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа кӗске вӑхӑтра ҫуртсене хӑпартса лартмалла. Ҫавӑнпа та паян ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ хула ертӳлӗхӗ. Ҫитӗннисем графикрен юлмасӑр ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни 2000 яхӑн ачана савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Куҫ курманнисене паянхи кун таппипе пурӑнма хӑнӑхтаракан пуҫару йышӑннӑ Чӑваш Ен. Ярославльтен килнӗ хӑнасене хапӑлларӗ. Эрнене яхӑн кунта пурӑннӑ суккӑрсем Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра iOS тата Android тытӑмри телефонсемпе усӑ курма вӗренчӗҫ. Чӑвашра пухнӑ пӗлӗве хӑйсен тӑрӑхӗнче сарас ӗмӗтлӗ хастарсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнчен те пӑрӑнса юлмарӗҫ. Вот у меня 1000 рублей. Я нажимаю, подношу, и он мне должен ответить. 1000 рублей. Хут укҫана аякранах уйӑрса илме пултаракан хушӑм хуҫине улталасран сыхлать. Куҫ курман ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалли ӑслайсен ятсарӗнче кун пекки тӗрӗссипе чылай. Кого в своей песне умолял Высоцкий чуть помедленнее? Эй, таксиста. Таксиста. Си, пилота. Пилота. Ди, коней. Коней. Би, реформаторов. Реформаторов. Выбираем Ди, коней. Двойное касание. Вот эта мелодия означает, что мы правильно ответили. Куҫсӑррисем валли Чулхулара шутласа кӑларнӑ меслетсене Николай Парахин Чӑваш Енре аталантарассишӗн нумай ҫул вӑй хурать. Грант выляса илнӗ хыҫҫӑн чикӗсӗр уҫлӑха тухакан чӳрече ятпа йӗркеленӗ проекта пуҫарнӑранпа вун-вун ҫын пурнӑҫӗ ансатланни куҫкӗрет. Телефонпа усӑ курма вӗрентнӗ пирки питӗ-питӗ-питӗ лайӑх. Кам патне звонить тӑвас килет, курмас пулсассӑн та хамах тытап та телефон звонить тӑвиятӑп. Ҫыру ҫырас тесессӗн те ҫыриятӑп. Халь современный WhatsApp, Viberсемпе те урӑх ҫын пулӑшмасӑр усӑ курма пултаратӑп. Мана питӗ-питӗ килӗшет. Андроидра ма библиотека килӗшет. 37-15 библиотека пур. Аудио кӗнекесем, кӗнекесем. Ҫанта шыраса тупатӑн та итле те итле, ӑш каниччен тенӗ пек ҫай килӗшет. Унта пӗрминче запись пур, запись тӑвап. Вот хам тепӗр чух тӑватӑ строчка сӑвӑ тухать, манса каясран ҫавӑнта ҫырса хӑварап та кайран уже ноутбук ҫине ларса ҫырса хӑварап. Ыттисене вӗрентекен хӑй те вӗренсе пырать тенӗ Рим философӗ Сенека. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра пӗлӳ пухнисем те iOS тата Android тытӑмри телефонсемпе юлташлӑ пулма ыттисене хӑнӑхтарасшӑн. Проекта пуҫаракансем вара тӑватӑ вӗрентӳ кӑларӑмӗ калӑпласа халӑх патне илсе ҫитерес ӗмӗтлӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче тата тӗп хулари суту-илӳ ҫуртӗнче халӑх нихҫанхинчен ытларах пулчӗ. Ма тесен унта та кунта та Аслӑ Устюгра пурӑнакан Раҫҫейри тӗп Хӗл Мучи ҫитрӗ. Ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ Ҫӗнӗ ҫулхи ҫул ҫӳреве чӳк уйӑхӗнчех тухнӑ. Чи малтанах Красноярск, Томск, Барнаул хулисенче пулса курнӑ вӑл. Пурӗ вара 22 хулана ҫитме палӑртнӑ. Куртӑмӑр паян Дед Мороза, вӑл чӑн-чӑн вӑл чӗрӗ. Ачасем те питӗ савӑнчӗҫ, чупса пырса ыталаса та илчӗҫ ӑна. Хӗл Мучи хӑйӗнпе пӗрле Чӑваш Ене парнесем, ҫавӑн пекех юр илсе килчӗ. Ачасем тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ӑна. Шур сухал пуринпе те хавасланса калаҫрӗ, ӗмӗтсене пурнӑҫлама шантарчӗ. Суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнче чӑн-чӑн уяв хатӗрленӗ. Юмахри сӑнарсем ачасене кӑсӑклӑ вӑйӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Мана паянхи уяв питӗ килӗшет. Ҫак Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитес настроени пӗтӗм ҫӗртре. Ҫавӑнпа та питӗ хаваслӑ паян кунта ҫӳреме пулма. Чӑваш Енре шур сухала кӑҫалхипе иккӗмӗш хут кӗтсе илчӗҫ. Суту-илӳпе кану центрӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн вӑл тӑлӑхсемпе тата йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ачасемпе те тӗл пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енри патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен 17-мӗш ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе пынӑ тупӑшун пӗтӗмлетӗвне «Локомотив» спорт шкулӗнче турӗҫ. Ҫӑмӑл атлетикӑра, дартсра, волейболра ишессинче тата ытти спорт тӗсӗнче ӑмӑртнӑ тӳре-шарана Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев тата спорт министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Богаратов саламларӗ. Кулленхи ӗҫре нушапа килекен ҫынсен ыйтӑвӗсене татса пама тивӗҫ ертӳҫӗсем канмалли кунсене те халӑхпа пӗрле ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансем хальхинче ҫавра сӗтел тавра мар спорт лапамӗнче тӗл пулчӗҫ. Сӳтсе явмалли сӑлтав – ӗҫри хӗрӳлӗхе тупӑшура татса парасси. Шурхут ҫинчи йӗркесенче хӑйсене шыври пулӑ пек туякансен те ку е вӑл ыйтӑва татса парас тесен ушкӑнпах тӑрӑшмалла, унсӑрӑн выляса яма та пулать. Тӗллев пулсан тӗллӗкмелӗх хатӗрленмелле ҫулталӑкӗпех. Шур кӗпепе галстука спорт формипе улӑштармалла кулленех. Вара ҫӗнтерӳ ҫакланатех. Министерство ӗҫченӗсенчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансенчен Шупашкар районӗ, федераци тытӑмӗнче Чӑваш Енри уйрӑмсенчен вара Шалти ӗҫсен министерстви мала тухрӗ кӑҫал. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.